Halo semuanya, pasti teman-teman udah baca berita kalau di awal tahun 2021 ini banyak banget musibah dan juga bencana yang melanda Indonesia. Salah satunya adalah jatuhnya pesawat Sriwijaya Air SJ182. Dan sebagai bentuk penghormatan terakhir aku buat para korban, hari ini aku mau bikin make up karakter atau make up art pesawat Sriwijaya Air SJ182. Jadi nanti aku akan menggambar lukisan atau akan melukis pesawat Sriwijaya Air SJ182 di wajah aku. Dan sebelum kita mulai, aku mengajak teman-teman untuk sama-sama kita berdoa untuk para korban jatuhnya pesawat Sriwijaya Air SJ182. Berdoa dimulai. Al-Fatihah. Amin. Selesai. Dan kita langsung aja bikin make up art atau make up karakter pesawat Sriwijaya SJ182.
Ini hasil makeup art atau makeup karakter hari ini. Aku turut berdukacita yang sedalam-dalamnya atas jatuhnya pesawat Sriwijaya Air SJ182. Semoga para korban Husnul khatimah dan diberikan tempat yang paling indah, serta keluarga korban diberikan ketabahan dan keikhlasan. Mungkin sekian dulu video aku kali ini. Terima kasih banyak buat teman-teman yang udah nonton video aku. Mari kita sama-sama berdoa untuk para korban pesawat Sriwijaya Air. Mungkin sekian dulu video hari ini. Sampai jumpa di video aku selanjutnya.